Gwsing eni'r ffarmer Hendreg ar Aberporth, a bys i'n byw mynd i am 20 mlynedd cynta mywyd, a bellach dwi'n byw ym Mhentre Cefn Sibwr, ger Pen-y-bont ar Ogwr. Brychan Llyr. Bues i anwar Rhian yn siarad y bytu'r ffordd mae dynamic a lawon yn newid, os oeddi fe yn lleddf neu fel arall yn major, ynddo fe? Biwn ni trafod rhai alawon gwahanol, gofio ddim nhw'n y gyd, ond hitio ni bon ar carlawn lan. Achos newidon ni honno i lleddf, ac yn sydyn reit, chi'n canu ddi yn yr amser cywir, fel mae ddi fel emyn, mae'n troi mynd i ryw fath o polca Rwsiaidd. Ond mae rhywbeth rhyfedd arall hefyd yn digwydd, sef mae'r geiriau'n sôn am bod y ffydd cystal yn da i allwch chi gadw'r perlau man ac yn y blaen. Ond wrth i droi i'r lleddf, bron bod e'n cwestiynu'r ffydd yna, a bydde fe well i gael y perlau man na'r ffydd, ynddo fe? So, ni ddim eisiau iddo fe swno'n ormod fel polca Rwsiaidd. Nes i ganu ddi wedyn yn 3-4 bron mae ddi. Felly, sylwch chi y ffordd ydw i'n ei chanu ddi, dwi'n canu ddi ar y curiad bant, ar yr off-beat. Os mae hwn yn rhoi sy'n sydyn reit, lot o le rhythmic o fewn y gan i chi, a ychwanegu pethau o'ch dychymyg eich hunan at ddelwedd y peth, os chi'n gallu'r galw sain yn ddelwedd, yn fe, yn credu bod chi, pam lai. Pwy all weid yn ble wenw pan glywon nhw calon lan yn gynta, achos mae'n rhywbeth sydd yn ein gwad ni fel hyn wlad fy nhadau. Gallai beth a cofio, lle roedd i, yn fe, ond mae jyst yn rhywbeth cynghennid, ynddo ni. Falle bydd llawer o bobl yn gweud dylen ni ddim potsian gyda rhywbeth fel hyn, bod hwn yn rhywbeth bron fel y potsian gyda Duw, ynddo fe? Ond mae'n profi i chi yn dwi cystal yw'r alaw a'r dôn ac yn y blaen. Mae gyda ni o hyd, a bydd siŵr bydd i gyda ni mewn canrifodd i ddod. Gofyn bywyd moethus ar y byd neu berlau man. Gofyn rwyf am galon hapus, galon onest, galon lan. Galon lan llawn daion, teg a chiwn ar lili glos. Dim ond galon lan llgani, canu'r dydd a chanu'r nos. Byd ymun o'n oli bydol, edyn bian gan dy sydd. Golid cael yn lan rhywun weddol, yn dwy'n elw beth o fydd. Galon lan llawn daioni, teg a chiwn ar lili glos. Dim ond galon lan llgani, canu'r dydd a chanu'r nos. Hwyr a bore fy'n ymeniad, i'r nef a rhada'n can, ar i ddiw mwyn fy nghedwa, roedd unig galon lan. Galon lan llawn daioni, teg a chiwn ar lili glos. Dim ond galon lan a llgani, canu'r dydd a chanu'r nos. Galon lan, galon lan, galon lan, galon lan, galon lan, galon lan.